Hello, everyone. Welcome to Laizon Tusim, where we share timeless folklores and uplifting gospel sermons. Hello, welcome to Tusim. All right, without further ado, let's begin today's story. Today's tribal legend is the origin of the Kuki, from cool caves in a subterranean kingdom, a Tadu folklore. Beneath the earth, in a hidden realm, the ancestors of the Kuki lived under Chief Noimangpa, where rituals. One day, while hunting, Chongthu's dog vanished into a narrow hole, leading him to a hidden path. Following the dog, Chongthu broke through the cavern's ceiling, and for the first time, saw the world above. Eager to leave, Chongthu caused chaos at Noimangpa's feast, hoping to be banished from the underworld. With his brother and companions, Chongthu journeyed to the great cave called Kul, the gateway to earth. At the cave's mouth, a mighty serpent named Gulhepi guarded the passage to the upper world. A lion of the wild stood in their path, but Chongthu's fearless gaze made it bow and withdraw. At last, they reached Kul, sealed by a great stone. Vangalpa lifted it, and only 7 emerged to the earth. But soon, a great darkness called Thimzin covered the earth for 7 nights. Then came the flood, forcing the Kukis into the safety of the hills. The sun returned, rivers calmed, and the Kukis flourished in their new land. Even now, they honor their ancestors in firelight, retelling the journey from Kul. From the cave of Kul to the highlands of Manipur, the legacy of Chongthu lives on. Kipaume so piti ho tua chu tusim chu ivetavin 4K animation a hichi tusim neu cha video cho athuma kai dinga ka hin sim hin tu hin lu tautin dunia sei no mo cho hile hichi the origin of Kuki hul kon cha te hi mitam te in tulai historian chu tengle tulai nekatim tata ho history research committee yang tam ta nei tavin keima chu historian imisa ka hi pon hewanga hichi paper research paper ho ka vezi in hicha ko na hi kan sei de in mitam ta mar ho hin pai te ho hin tle ngui te ho hin chutia chu chin lang ho ama chusi moi ha umin nu sei te ho long story I mean thimjin ho to khula ko na hung ho sinlung jong atiwen mar lang ho in tabang mang cho hin I hung ko do naw chu thakhat he ti cho pile pu te lo le historian tam te no seven dunia sei no me piam te le ho mi te yo tha do folklore hi hichi hule thimjin ki ti hi an hit kan sei de hin dunia kan sei topic chu the origin of Kuki hul kon cha te na hichi hul ki ti hi pu paten masang la ya chu ki han la tak chapa hula kon hung kon do tu cha ke sompa abang lain tu bem ke sompa ti la omin oi che jong le dunia sei hi kinil kena political talks a elolan hi che he pon keima opinion jong hindi hi in kinil nangin la pautin tu sim hi het dinga het ben dinga kain sei hi phatichan anagel hoti hi chis khul hong ki pat dan hi logic to iga gela le wang hi di lo mai then ai wang tu lai flat art theory jong om tan mi tam te in tu lai hin le sit hi ape alum poi a ho me hin flat art hollow art theory ti hi tu lai ta scientist tam te jong film jong animation jong ball jiven hung di mai te en ewanga cho ipi hi choi la ke sei thei pon ke proof thei poi e ho malai pile pu ten tun la ya cho or traditional thu jaila cho tengle thule la hi history nei te hi je tusim nei te hi je wa hi thu hung ke sei zo se hi in a chin jong hin ya khul kon cha te ho hi in sei do tai
hi chi masang lai hin hi chi leisit kol ning khat hin khul ki ti khat ahong ki padan kan sei de hi chi leisit noya hin khul gam omen noimi gam omen hi cha hin noi mang pa ki ti hi hausa khat an hin guinu kisu na to sima khon geology a ko na ko akila ong ai di pon hi chi noi mang pa ma hausa hin ama hin so pi nen chong thu a hin chong thu chu noi mang pa denga ama denga so pi hin ni khat hi chong thu hi gam lenga achi ai le sakulip porcupine ki ti ho ama chu khudela he ui cha to chi na wa hin ama hin hai le leo aga hol le le lampi khai hom ai la ui cha hin lampi ne khat zoi khat aga ho do he chu aga vet wa hele mina mu kha lo gam no ta khat hi ai wang aga mu do wa ai wang ha chu thim ana jing hi chu thim jin chu ni sagi jan sagi ajing e tin an ka sei ni thim jin an ka tin hi yo tha do ten chong thu ki pa wal be se na hi che amu je na chu ama chun asakuling agadel chu angan ai in langa chi en ka sei num chu to noimi gam hi athim jong hi pon anoya hi ho to le set bang banga hi noimi gam o ano me atimin hi pilepu te chon chong thu ki pa je na chaman lung thim agung tan aman jong chunga ma cho in le lo chu ting la khole veng sim ding alung go jena cho alung thim agung tan hi che pha na hi che pha lai noi mang pan e ho chon dana e mi te chon dana hi chon ana bol hin na chon ki ti cho la ai chang ai sa ai ti ho ta bang hin chon ki ti cho festival in ta ki pa na gol nup ni hin hi chai mi tam ta chong thu u pa jong chong za ama jong cho a kovin chu da nui mang pa a chapa so koi ham te le chon kim hi chon kim no omin hi chi chon ki bol ni a hin chong thu chun alung thim cho hin podo ta na ma chun a chem jam cho hin lamen hi ti cha vau le mi tam ta cho so khan a thi jong omin hi ani ke ti ni hi chi chong thu in chani na cho athil bolo si cho a he lek te nu nui mang pa lung hang sa de cho he hin ya cho nui mang pa ng chon lung hanga chong thu cho wana mang hen ati wana mang hen ti cho thien ati ne hin ai wa chong thu chon lung thim cho ke he hin ya chong thu ng chon nui mang pa lung han cho he pha na cho pi bol tam te le a in le lo mu na wi cha gan hing ho chu ting le vo cha chu ti le nga ho chu ting le a cho cha bon tam ta tha en ama chon an bol the hin chon an bol a man jong lung thim ana gela an ki gong do de nga chom tan hi ti a cha kyon lai ta wa hi chong thu he ana che ma sa ta ai wanga chong za in a chon an bol pa hi hung ge jep ate na cha chong thu na che tan chong thu che pha na chon hul ko de aga pha hin hul ko che to ai ga gel wa hele hul chu chunga ma me pon noimi ga ma men emanga chu hul ko ma chu hul kiti amun hin hi che mona hin gul hepi abang loin gul helpi tiven hoi che yon ho de pon gul hepi hin ana omin hi cha hin gul hepi chun mi a hung ho chu ana than jin hi cha po do go ho chu ana kiti ni ya chu chong thu le loi ho a thun wa chu loi ma so lung ho chun gul helpi na tha pha na chong thu ong chun alung thim cho la nom pon chong thu in phoi pi ki ti von sa ta khan hi aksemen aponin hi ti chun gul pi cho lu chang atomin ama ki tomin a cham jam khat nei na ma chun hi cham jam chu zo di chen agiti en hi chong thu cham chu zo di chen en chun kidel pi tan hele a chai chan gul hei pi cho bong sagi in tan tan hi ji pha na hong po do pha we hin hong po do ko ni hin sakei ba kai kha jong aki to pi in sakei ba kai hong ki to pi pha na cho chong thuin amang cho lung ta ye chen hi chi gan hing cho amu kha lo mai the hin aman se chen
nang gan cha hola a leng dinga pathin na sim ni hin kei mi hi hola leng dinga pathin ei sim hi chungmang pa nei sim he ti le hi je hin eni ki del potin eni ki gal mi potin ki vop hi te ki gol chat he te ti na cho chong thon hi ti a cha sei pha na cho hi chi sakei ba kai cho anung chonin ama chinam chi ta na hi chong thu yong cho ti chon hong hong le khul ko cho sung lin ta anu min hi chi chu wangal pa ki ti pa hen mi ha hen ama hen i pu pau hen hi chi sung lin ta cho dom do in adop chu pe na him mi chi do do in chong thu chong za to lan chong thu lo hin chong za wa hong nai pon chong thu lo khup ngam le wangal pa amo hi khup ngam hi ui cha ching pa hin ama hin amo chagi hi achi do ati tusim chon na kisayin hi chila hi historian na say na wa hi mi li wang cho ki he adang ho cho tulai me he ho telena ga ho chuting le burma ho hi cho hi ve ationg na say ben hoi chi yong le atusim cha hi cha ke sei pon chongza chu hi chu sim hi anal dan hi chongza hin ama he achon bol pha ke chai pha na he ong clear he le hi che khul ko chu song tuma wangal pa in ana khata ina chu hungdo thei te lo izat ve bol wang chongdo thei mong te lo hi ja chu chongza ji nu lunghang ta chu a lunghang pha na hi chongza ni nu chu nem ne ki ti nem ne hin chongza ho chong thu hi agaw sap ta chu chongza ho na na wa chongza chong nem ne in chong thu ho le aloi le gol ho chu agaw sap hanai pi siam na thina manna chuting le lagaw phalo zau se na chung wal hung hen ati ta na hi chi chong thu le aloi ho chen aza ve ki ti ni ya chu hi chi malai pi le pu te chen chong thu le loi lo gol ho chen gan ki laina bol ting le thiem pu pan ho thado fok te la cho tusima golu tusima cho thiem pu pain na set na mi ha nat wal ting le khun thiem pu pani pi siam ti le ki thoina bol wa phuna sap ting le khun hi chi noimi gama khosagi ho chuting le pi nem ne alung dam na dinga cho phunna na samjin hi che khosagi ho cho noimang ani chana kholai chal athum chana khopalwa ali chana khothip anga chana khomang agup chana khokang lai chole achaina asagi chana khokisupi hi ja cho thim pu chun pi nem ne lungdam na ding atin phunna sama hetia cho gan kilha na bol jia a kang jong na tha mai the I chu hi chalai khanga chu tulai banga Christian sa kho hi povin animism involved in hi chalai chu history no na se ya hele edi chakhat langa chu ne hi tiloi omin oi chi yong la kho di pon tu sim chu iga het wa tulai khang tha te hoin khula kona hung kon do ti hoi tu sim ho hi ga he le no me ti chu a chakan se hin hi cha chi tam ti le chong thu theo hin khula kona hung po do wa he thim jin hung chai pha na he awa le mi ni mo ti chon len thang le lun kim ho amoy ti ben len thang le lun kim te ni hi amane thim jin ana so do hanin ka ani ga ti ni cho len thang le lun kim hi amani hi golul malai pilipu de history no sei dung bang jo wa chu amani hi gal kap thim elo la sakap thim ta yonen amani chon thim jin ake hu do thein nga cho sa tha ho cho ago honin ati honin thim jin ting le mitam ta mi ho ana thivin mi mo sa ani ke so ana tiu cho tabanga cho amit na sin po le sa na ke so the ana ke ti cho ya cho mo amani chon lun kim le len thang chon tusima ke sei dung ju ya cho amit hon cho sagu ham khanin aki kam hone ati ani ke ti ni ya chong thu le loi ho chon lun kim le len thang cho aki mu pi to pha la chon amani cho alam hila ding na mani ko hon tan hiti chon amon chungam cho khole veng hon sim ta ben
hi cha hin ling ki hot to le tui sang lin hong ume ti thu ke sei chun pile pun malai to nowa khang lai ti thu to ka hin gop hi pon hoi chi yong le pile pu chonan culture a thulela ke sei hi chun hi chi thimjin ke cha ya cho tui sang lin wa no ya hong ki ti hi cha cho lin thang a chal hin phun asama hi cha ko na cho a chal cho tha a ai le ni sa ho wa nong kyongin hi ti chun khong phaket tai ti cho pile pun na sei ve ti cho kain sei hi ja tu chana pa na hi chong thu apa na tha do chan hi genealogical tree hi cheda mythical person ke helong yan tamang a hi in history no sei da na hi ya cho hoi ta thim pu ban phuna san ting le chong thu apa no wa tha do ko na pa na hi ti chun ta thu sim khat kana kon je vet na hi le i ti da na cho pau he za za hung do ham ki ti hi i ge na hi le hi chi polanga hung po do wa ko na hi aki chu naw du cha del na wa ki chu na ke ta to na wa ko na he pau dan na chom hung leng to e ti jong hi historian hon chu ting le tu sim thim ho en a sei ki ne hi hi ti cho ipu pa te malai pul pa ten hi chi leise na a hom la khul ki ti hi cha ko nen gun madung a hong e ki ti ati ki ne hi cha gun madung hi to e ho manipur a gun madung hi to a sei be ke nun hoi chi jong le to ka sei nom cha hi le hi shon na bang loin sinlung caves chu cha hi le eastern tibet lang ho elo le china ga ma bang loin gul help pi cho Great Wall of China he tiloi kid Great Wall of China hong po do ting le Chinese Emperor Si Hawang Tai in 323 BC a cho mi na tha ho ji a chom elo le nomadic tribe of Central Asia han ho hin phamawal be se wa idang ho e ho Indo-Tibetan race ho hi hong ki chon do e ti da na he a sayong kid win oi chi jong le hi chi khula ko na hong kun do te ta sum hi ka sein hi chanin ngang ting i hon jong i tu sim jingutin hol jingutin ni khatle so pi sangam hi naw ikimat naw hi che ding kata sanin hi chana ngai zo se na bon cha chung ka ki pa so kein mun te na ka so pi ka sangam sun tin che bai jan ten mang pha. Thanks for watching. Please like and subscribe to hear more timeless tribal legends and gospel stories.